Au. Aduh, kakiku nabrak. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Nasila Vlog. Di video kali ini saya lagi mau apa guys? Biasa mau madang nih guys. Tuh guys, mau madang sama terong pecak sambal bawang sama sayur sawi. Tuh guys. Porsi takeaway guys. Oke, terima kasih buat teman-teman yang selalu mendukung channel saya. Terima kasih juga buat teman-teman yang sudah like, comment, subscribe. Saya doakan semoga teman-teman panjang umur, sehat selalu, dan murah rezekinya dimanapun teman-teman berada. Amin. Yang belum subscribe, bantu subscribe ya guys, biar saya tambah semangat lagi membangun channel ini. Karena subscribe gratis, tis. Oke, yang belum makan, mari makan. Udah cuci tangan ya guys. Ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Udah cuci tangan nih guys. Aduh, sambalnya menggoda. Sambalnya menggoda guys. Bismillahirrahmanirrahim. Yang belum makan, mari makan. Mantap deh sambelnya. Sambelnya sambal bawang guys. Pokoknya jos. Pedesnya ampun. Minum. Ini cuci tasnya. Mantap banget guys. Pedesnya luar biasa. Juga sambelnya.
habis guys. Alhamdulillah guys, kenyang banget. Oke, sampai di sini dulu video saya. Semoga teman-teman terhibur. Jangan lupa like, comment, subscribe karena subscribe gratis. Oke, bye bye.